Pini abang nili nalitum afan Karbi Anglong private job APHUTHAK sinang than pachini pon ikpola so video along lapen kopi awareng Awarsai makan on vacancy sedoma lapen adim bang kunat mala bang nalitum video arlosi kaduka alam ta details tami nalitum chini pon ikpo mate langlong ikpo lasi aprangsi KARDOM kaduka fanta lapen nilimen ke kaduka da chini la niliman laki avinastron la penon nalitum ke lang bom la bang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel lo la bang so channel lo long jong si madu abang pu abang pile ke lang bom akimi mate nang kahumri akimi lang pol nalitum ka chingon pen subscribe ikon la pen adung het belar janta dui da kanalitum ber ponik dianon lalo pol nalitum monon fit nili kap ason mate kaprek awareng Awarsai la pen scheme APHUTHAK le nili upload stame nalitum kelong da prai mate kachin da prai ya fano lasi pini awareng Awarsai APHUTHAK le lang pon iklonang mate klarda galam chithan pon iklonang tangte pangcheng pon lonang lapen chiek pen chithan pon lonang kopi awareng Awarsai ma lapen kon ana vacancies sidoma lahaya bang ke klarda galam nalitum labang so video long thek pon long ikpo lapen nalitum jong si video skip pen si lang polhela detail salam bang mate klarda galam ban nalitum chin ne data hai asi chuning rilo kaddo ka ve fanda nalitum kilang thori video kilang thori afansi lapen labang so channel long jong si komane abang phu abang phi non kilang bom mate nang kahumri milang pole nalitum subscribe ikon laso video le nalitum han important testa mo kapre ka video mate kapre ga ni nili upload hot laso important a video nalitum kinang so da video ta duko ka thek lase nalitum subscribe ikon lapen adung het bel arjan da dui da kanalitum ber ponik denon lalo pole nili jat ason update le LABANGSO YouTube channel long upload stame nalitum kachini da prang mate kelong da prang ya fan lapen pada depin ben chithan polonang kopi pi awareng Awarsai ma lapen kon ana vacancies sidoma labang ke nili thiek benalitum han nang than pon ikpo lapen advertisement alutan nalitum matheng no nili nang pu pi ikpo tangte pada depin ben chithan polonang lapen nalitum dak theklong pon ikpo advertisement alo bang la helo nalitum dak lang pon igon lapen nili stamina nalitum han dak pen ingson soni nang than pon ikpo lapen nalitum la logo kilang pen ta chini ikpo ta hailo Hempi lapen nili la so APHUTHAK ta aprang la so Hempi la so awareng Awarsai klang ikelo lapen puthot non akwa kimi klang tulo nalitum dak pen lang pon iko vacancy for various position nalitum da ke thoma post do dak nalitum la thek poloi screen along chomi to Indian lapen number 2 lang bang chomi to Chinese lapen number 3 lang bangai kitchen helper la ke thoma dak post mate vacancies do nalitum dak pen lang ponigon lapen ene lapu le kidun joyki ta galis ta medak asap sunani tum ke thek tang donang pola chomi ka salam lapen kitchen helper bang la banga chata la an bang madu ta chini lo helper bang ke lapen ning ke hang abang phuat tum nang litum jong se jogduni polote dake tok do iglo interested candidates may submit their resume along with all documents and testimonial of the office hotel Hempi Depot during office hours and also submit the soft copy to our email address hotelhempi2021@gmail.com before 06/10/2022 laban nalitum tak penlang ponikon lapening kyang hang abang phu abang pitum nalitum documents kenang so documents nalitum xerox pono lapen office apor ahod dam iko kahumri dam ninga dim labang kenani tundak thek polong po hotel Hempi difu la sodim nani tu humri dam iko office apor ahod dam ikon lapen nalitum online le form submit ta chok nalitum la dak gmail ba nalitum la screen long sta me thek polong iko labang so gmail long nalitum documents kenang so documents an nalitum send email lapen lason thak dak apor adet pen lang dam lo prote la non 6 la so aprang nalitum submit nang po la so chiklo 6
aprang pini pana nalitum ching tamelo stamela last date bang 6/10/2022 October 6 2022 labang nalitum dak pulang ponigon lapen documents ko pipini nang labang nilita dak puthek thitet pot hema dak mention pon pelasi nalitum son school documents lapen Aadhaar card pan card hai nalitum cheponi go lapen office support hot nalitum dami go kohomri dam ning adim labang ke hotel Hempi difualong lapen nalitum online jong se form samedi pol nalitum labangso gmail nalitum la screen along thek polong po amota nilina thani labangso gmail long nalitum senigon lapen kinang sot alam jong se klorda kalam nalitum chini kang tong polte la hotel Hempi difu 782460 lapen phone number nalitum dak thek polong po screen along thek polong po 9395494523 labangso number along nalitum homri gon lapen klorda kalam nalitum chini tunglang polte dak call email jola hello awareng awarsai puthak bangai lanchot lo lasining hang abang fitum nalitum claiming tung polote jogdon igon lapen office support hodam nalitum document sai hui bang sambe damon lapen apos bang dag nalitum thek ponang po nilam piklang thul lethot ponalitum pan chomi 2 Indian Chinese do lapen kitchen helper labang ingnot nang po nalitum la screen along lang ponigon la sonson video ma la sonson update kilang long veria fanalitum labang so channel bangke subscribe krepin penedam igrinon subscribe igon lapen belarjan tadi daka ber igdenon lapen alitum nang chinghon nang support na join non 3k ta plenglo nasla an so se aprang nang kabor nang pabor I dunia fan mate 10k daho lapen 20k lason nampe plan dunia fanali tum tana chinghon don lapen lista mina chinghon don po lapen kopi pini kenang sot alam nili ke thekan bang nili nampe klang pon bompo lapen ke thek thiane nang litum ta narju ik boma nili ta ke thekan nang thandon ikpo lapen la video ka semar mar hot kopi pining sonsoni ni kening je chok chi plote nang dia popusining telo lapen video telang misen pole nalitum like comment share hai hui mana nalitum ting de igrenon recipe video long bangla acholo mo next video long le chitong na tang te do me thakme kadok kawi karbi teach 2.0 YouTube channel kilang rado advance tame nilhen plan kardom